Жылсай Путуста Ағбында олығы күресші Инакенте Чемерековтың құмыр қызына чарылған алғымар ғиртедір. Ол салған чозақты тасты бен, Чибіргі бірінші турнирге тексе Сибирдегі күресшілер пазоқ жылыстылар. Иги Хакасиянан календарына керілген марғыларға Амда Рыха Новосибирскте уда келсіқті. Турнир ертіше, во-первых, Хакасияда. А Хакасия ертіше, все равно, Чемереков Инакенте Николаевич, ол... Нема тадарул и на нема широкие нема пельтеше, менде порхоска пельтеше, нема полтора пельтеше, хажен нема те тадар сарнар и пижез тадар мёрткен кизнге пра менде нема гордость за нема пузнун шунга кельше, что ол пузнун культуру знитя парче. 90 кластердағы үгірінжілігі көрілген марғылар, Сибирді санығылы саналчалар. Олық түсті ұстары пар олғанларға, чыл парғын сіміркілерінің қайды да тұзылынларға керекілі. Пазы оларға олық марғыларға темнініп, пілістерін чітетір орын керегік. Пусықтығының олыңы күресші республикын асық марғылары, тренерлерінің де, күресшілерінің де көңненетін кірші. Хакасия тізен пулғыны сай Ақчы Сарының ситіктен істерге орыншытқан регионға аңзы дек шақсы. Ағмындағы күріс түрізінің кейбізіне Прай, Ал, Аймық пазы ғорытардағы спортсменлерін сығарымызар оңдай пар. Танық теркерік Хонжық Кемеровтағы пазы Тывадағы командалар Амды Псер Талық Иртіпскен пазы Россия марғыларынды сыйықтық орынларға тұрысқан күрісшілеріне ағаларға күстіншілер. Мындығын андырғылы керек Хакасиядағы олыңы күріс пазуқ алындағы саблық кейбірлеріне айлын тұрысқынның палғылыстығы. Постоянно тренироваться, буквально годом я. Иван Семенович тренер был, чем я. Мин был, чем я. Юрий Николаевич тоже, Анна тоже. Тагмаза, вот, тренер Купицкан. Постоянно он жил дома, он тренировать, прожил тренировать Ильцкан. Где-то 3-4 мастер спорта с ним. Иннокентий качеством. Хайди Кюрчебес Иннокентий Николаевич, пистан арабсты чухта пылзы, Анна Хумуркала пиртыльчкан марах, ол изин хасық тузындағы бөгінеріне толтырча.